Anhte a tsawra ai kanau kana, agyawm aja yan, seng yung yan a chyeju madu chyinghkai kawa, Sara Lagyawng Bawm Ying, U Jaw Nying, lai wa sai, shaning ndai ten hta Madu Yesu hta ip yawm wa sai hpe, myit dum Karai Kasang kaw n-gun lawai la ai hkyihpi hpawng hpe, ndai ten kaw na anhte hpang wa na matu yawng a myit masin hpe anhte sharin sa wa saga. Shawng nnan, chyum mungga langai hpe shawng hti mayu nngai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14, kaji 18. Nanhte hpe jahkrai zawn ngai kau da na n rai, nanhte hpang de ngai bai sa wa na ring ngai. Loi hkring mi rai jang, mungkan ga gaw ngai hpe n mu dat na manu ai. Nanhte chyawm gaw naw mu lu na manit dai. Kaning rai nme law, ngai ahkrung nga nngai majaw, nanhte mung ahkrung nga na marin dai. Ndai nawku hpawng hpe Karai Kasang hta hkyit hpyi ap ga. Sumsing lamu hta tutnawk hkringking anga nga nna, anhte mungkan masha hpe galoi mung tsawra n chyen ai asak Madu, chyeju Madu, Wa Karai Kasang e, nang wa mying ningsang, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, galu kaba a htum agring agrau nga gaw la Wa e. Wa e, nang wa chyeju hpe anhte ja ja shakawn ai. Dai ni a chyoi pra laban nhtoi hta anhte lang hte lang nang hpe nawku daw daw sit shang na ahkying aten ahkaw ahkang nang wa jaw ya ai Wa chyeju hpe shakawn ai. Wa e, ya ten hta bai kalang mi, anhte ndai nawku hpung a hpung masha rai nga ai, anhte tsawra ai lagyawm aja ayung ni a chyeju madu chyinghkai kawa, Lagyawm Bawm Ying, U Jaw Nying, lai wa sai shaning hta nang Madu a woi la sai hpe anhte dum nta masha ni, hpung masha ni rau sha ni kaw du hkrum tsup tsup let nang wa hpe chyeju hpe shakawn ai, myit dum n-gun awai la ai hkyihpi hpawng hpe kalang bai anhte galaw lu ga ai majaw, Wa chyeju hpe shakawn ai. Wa e, ndai nawku hpawng nnan hpang ai kaw na ngut dat hkra nang wa rai nga ya rit. Ndai nawku hpawng lamang hta lam jahku hta woi awn na ni nngai, ngai hpe nang wa jai na, asun shawn ai ni akyu woi hpawn na, akyu woi hpyi na rai nga ai, sara ntsa nang wa shaman ya rit, mungga hte anhte hpe n-gun jaw na, shalan shabran na rai nga ai kahpu kawa, hpung kawa, n-gup n-gawp hpe nang wa jai na, asun shawn ai nga rit. Wa e, dai ni na galaw lamang yawng hta nang wa chyeju hte jahpring tsup ai, nang wa ra hkrawng hku galaw lu ga, nang wa rau rai nga ya rit ngu, hpyi na gade, n ging dang ga, dinghkye hkrang lu mungkan ga de sa, dai Madu Yesu Hkristu a kamhpa manem na let, ndai hpawng Wa ta hta hkyit hpyi ap ai asak Madu, chyeju Madu, Wa Karai Kasang e. Amen. Ndai ten hta, anhte yawng a n-gup n-gau hpe, n-gup n-gau hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na matu, shakawn mahkawn hti hkum 97, Myen hku na lasai 96. Yubak jaw e myit yawt wa yang, hkye hkrang la ai Yesu na, akyu hpyi let shi kaw sit shang wa, shiga rum na ni nga na, Yesu hpe hpyi na malap ga, shi a ga n dum majaw, law law lang ru yak hkrum nga ai, Yesu na n ga ai law. Anhte ru yak ai hkrum nga yang, nat gumlau nlang kawa, myit hten na hpa mung n nga ai, Yesu hpe mahkra tsun dan. Yawn teng hkrung ai Yesu zawn zawn, kaning sa jinghku mu na, dai majaw shi hpe sa tsun mu, mahkra hpe karum lu na. Yubak lit li la sharu yang, hkyi ba nang hkrum na na rai. Yesu tsawra myit naw nga nga, shi kaw hpyi nang na shang nga. Dai hku ni nang hpe jat Anhte yawng bai tsun ga. Ndai ten hta, lai wa sai shaning ndai ten hta, Madu Yesu gaw ip pyaw mat wa sai. Anhte tsawra hkungga ai, Sara Lagyawm Bawng Mying U Jaw Nying a ahtik labau hpe, kahkri rai nga ai, salang dabang dai lung kaw na, hti dan na ten re. Grai chyeju kaba sai re. Dai ni ndai zawn, tsawra hkungga ai, nye a tsa rai nga ai, Sara Lagawm Bawm Mying a shawng nnan labau hpungshi hpe n hti jang, loi mi ga sanglung dan yu nga ai. Nye tsa Lagawm Bawm Mying gaw, maning 2002 ning, June ai shata, 31 ya shani hta, Madu Yesu kaw yup pyaw mat ai re. Dai ni nga yang gaw, dai ni mi, shata mi jan rai sai re, rai sai hkut re. Ndai gaw, Sara Lagawm Bawm Mying shing n rai U Jaw Nying ngu mying nkau mi e ka ta chye mayu ni nga na re. Myen mying ngu gaw shi jawng lung laika sharin mat ai shaloi, Lagawm Bawm Mying nga n chye, Myen, hpunau Myen ni gaw n chye shaga re majaw, U Jaw Nying, U Jaw Nying nga na shi a mying gaw, ndai asuya magam hkan e ndai hku shing n rai, ndai hka nga U Jaw Nying ngu na shi bang ai hku re. Ya ten kaw na, Sara Lagawm Bawm Mying a ndai ginsi labau hpe, tun hpe hti lai wa na re. Shawng nnan, dai daw buga hte shangai wa ai lam, Sara Lagawm Bawm Mying shing n rai U Jaw Nying hpe, Gamming buga ginwang, Wurawng Bam Wu mare kahtawng kaw, Salang Lagawm Tingbawm, Salang Lagawm Tinghkaw hte Galau Hkaw Nam ni kaw na, 1936 ning hta shangai wa ai re. Ma prat yan, kaji ai kaw nna kawa Salang Lagawm Tingbawm n nga mat ai majaw, kawa dim Salang Lagawm Tinghkaw hte rau kaba wa ai. Laika n chye yang n mai ai nga kawa dim shadut ai a majaw, jawng lung hpaji shakut lai wa ai. Kanau ni hpe mung, hpaji chye ai masha byin tai hkra mahkrum tam woi awn shakut lai wa sai. Jawng lung laika sharin la ai lam, Kutkai mare Nang Hpyet jawng kaw, jawng kaji kaw na tsang masum du hkra lung la ai hpang, Kutkai mare hta tsang mali hte tsang manga lung la lu sai. Dai hpang Sinli Je U kaw tsang kru awng la lu sai. Tsang sanit hpe Hupang mare Lahta tsang jawng kaw lung nga yang, Yanggung de Kawmbawng da tsi hpaji sharin hkam la na ahkang, ahkaw ahkang lu let sharin hkam la lu sai. Dinghku de ai lam, Sara Lagawm Bawm Mying gaw 1963 ning hta Daw E Pyung hte hkungran nna kasha Ying Bawm hpe shangai shaprat lu sai. Dai hpang, 1966 ning hta Sarama Hpunggan Lahpai Nang Htu hte Hkristan dinghku bai de ai, hkalup hkam la ai lam, 1966 ning hta Kunlung mare kaw Rev. U Awng Din a lata hte myit malai hkalup hkam la sai. Asuya amu bungli galaw ai lam, asuya amu bungli hpe 1963 ning kaw na 1965 ning du hkra wa ga pang sai. 1965 ning kaw na 1973 ning du hkra Kunlung Tsi Rung, 1973 ning kaw na 1988 ning du hkra Lashu Htawng Tsi Rung hte kaga asuya tsi gawk ni hta magam hkum lai wa sai. Dai hpang, 1988 ning kaw na 1993 ning du hkra Kunlung Tsi Rung hta tsi magam gun let, 1993 ning hta pinsin la sai. Chyu rum ai kahpu kanau ni, langai, Jan Lagawm Bawm Sawng, hpungtau, Hpuk Jawng Tau Hkawng, lahkawng, Jan Lagawm Hkaw Myaw, hpungtau, Dabang Tau Lum, masum, Jan Lagawm Hkaw Wang, Salang Wasang Hkawng Tau, mali, Chare Lagawm Hkaw Bawm, Sarama Rip Ma Seng, Maran Ma Seng, sorry, manga, Sarama Lagawm Hkaw Ze, Duwa Layam Tau We, kru, Duwa Lagawm Hkaw Ting Shingrai Yawhan, Jan Jan Nan, sanit, Sarama Lakyawm Hkaw Loi, Salang Lamai Brang Tawng. Matsat, jan Lakyawm Hkaw Wang, Duwa Sumlup Nawng Seng. Jahku, Salang Lakyawm Hkaw Sau, Shingrai Yawsep, jan Lashi Mahtu ni rai ma ai. Kraw hkrat ai kasha ni. Langai, Lakyawm Ying Bawm hte Daw E Nan Yan a kaw na kashu ni. Langai, Lakyawm Bawm Nam, Shingrai Nam Hpyik, Nan Nyun. Lahkawng, Lakyawm Bawm Ying, Shingrai Sai Ma Ngu. Masum, Sai Seng Htawng. Mali, Sai Sung Hkam. Manga, Nan La Nu. Kashi langai lu ai hku re. Langai Nam Hpyik re. Kasha lahkawng, Sutdu Lakyawm Ying Chang hte Nhkum Ja Mai Yan kaw na kashu ni. Langai, Lakyawm Chang Ying. Lahkawng, Lakyawm Chang Bawm. Masum, Lakyawm Chang Ting. Mali, Lakyawm Chang Sau ni rai ma ai. Kasha Lakyawm Ting Ying, Shingrai Yawba, Sarama Lagang Dau Naw Yan kaw na kashu ni. Langai, Lakyawm Ting Bawm. Lahkawng, Lakyawm Ting Ying. Masum, Lakyawm Ting Myaw ni rai ma ai. Kasha nambat mali, Lakyawm Ying Sau re. Kasha nambat manga, Lakyawm Ying Nam hte Sarama, Sara Hpau Je Kam Li Yan kaw na kashu ni. Langai, Hpau Je Zet Li Awng. Lahkawng, Hpau Je Ja Seng Mai ni rai ma ai. Kasha nambat kru, Sarama Lakyawm Ying Myaw, Shingrai Seng Ra hte Rev. Awng Myo Lai, Shingrai Naw Naw Yan kaw na kashu ni. Langai, San Seng Hkawn. Lahkawng, Gum Htoi Awng ni rai ma ai. Kasha nambat sanit, Lakyawm Ying Wang re. Kasha nambat matsat, Lakyawm Ying Ze hte Dabang Dai Lum Yan kaw na kashu, langai, Dabang Jawn Lum Hkaw rai ma ai. Kasha nambat jahku, Lakyawm Ying Hkaw, Shingrai Tu Mai, kasha yawng nga yang, marai jahku re. Kasi yu la mai ai lam ni. Langai, kahpu kanau jinghku jingyu ni hpe grai chye tsawra let, woi lakawn chye ai. Lahkawng, ginsup ai lam hta grai ning tawn ai. Masum, lagawn lamawn ai lam n nga ai. Mali, mu bungli hpe kangka sadi ai hte grai shakut shaja ai. Manga, ja gumhpraw grai chye tam ai. Kru, masha ni hpe grai chye karum ai. Sanit, Kaming ga hta shawng nnan asuya bungli galaw ai wa re. Matsat, hpungwoi ni hpe grai tau hkalum chye ai. Jahku, lata amu, jak amu ni hta myit lawm hkum lawm ai wa re. Shi, masha kaba ni hpe grai chye hkungga ai wa re. Yawng hpe chyeju kaba sai. Htik labau hpe woi hti la ai, salang de bang de lum hpe chyeju dum sai hku re. Ndai ten hta, dum nta masha ni a matu, anhte kahpu kawa, Reverend Hkang Da Brang Jau na, kyu hpyi na ten re. Anhte dai ni myit dum kyu hpyi ai mang de du sa nga ai, hkunlung hku dum nta masha ni hte du sa ai ni anhte yawng myit masin langai hte sha rai nna, Karai Kasang kaw anhte kyu hpyi ga. Masaw lahta dang e, tutnawng dinggrin anga nga let, anhte shinggyim masha ni hpe ya dai ni du hkra, yu lanu lahku makawp maga bau sin ya nga Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang a mying ningsang chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra ahtum nga u ga law. Karai Kasang wa sumsing mungdan hta myit dik nga ai hte maren, ya dai ni yawn hkyen hkrum hkra let, chyinghkai kawa myit dum kyu hpyi hpawng a matu hkyen lajang nga ai, kundung hku dum nta kashu kasha ni a ntsa mung Karai Kasang a myit dik ai lam gaw tutnawng e dinggrin anga nga u ga law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni Japan mungdan Tokyo mare kaw nga nga ai, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung buga hpung hta e, dai ni hpung woi madu a nchyang mayam kashu kasha ni, hpung a ningbaw ningla, hpung masha ji nban yawng hte rai timung na, anhte a tsawra hkungga ai salang Dabang Dailum hte e jan Lagyawm Ying Tse, hkanu wa ni hku nna myit dum kyu hpyi hpawng galaw ai lam mahkra hta mung Karai Kasang mu chye ya rit law. Wa Karai Kasang e, tut na Karai Kasang kaw e kyu ra hpyi mayu nga ga ai law. Lai wa sai shaning July shata 31 a shani hta e, Madu hta e yup pyaw mat wa sai, anhte a kaji kawa rai nga ai, Sara Lagyawm Bawm Ying, U Jawn Ying gaw Madu hta e yup pyaw mat wa sai rai. Ya shi hti ngam tawn da ai, shi a ningrum ningtau hte kashu kasha ni kaw nna dai ni yawng myit dum nga na hpe mu kamhpa nga ga ai law. Grau nna ya dai ni ndai Japan mungdan kaw nga nga ai shayi sha, yan nau hte ndai kundung hku dum nta masha ni, makyin jinghku jingyu ni hku nna, dai ni anhte myit dum kyu hpyi ai lam hta mung, Karai Kasang arau lawm ya rit law. Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hpe e jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, grau na anhte a kaji kawa gaw, dai ni Karai Kasang a lahpyen hta yup pyaw mat wa sai rai, Karai Kasang hta sumsing mungdan asak laning mi ngu de, wa du wa hkrum let, rai tinang anhte kaji kawa hpe mu myit dum nga ai law. Anhte a kaji kawa shi galaw gun hpai wa ai magam bungli ni hpe e ya dai ni, kashu kasha ni, sha lai lai let kalang bai myit dum lu na hkawhkang hpe jaw ya ai chyeju hpe shakawn nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a kaji kawa, Sara Lagyawm Bawm Ying, U Jawn Ying gaw, shi a chyinghkai kanu hpe grai tsawra ai hte, shi a chyinghkai kanu Karai Kasang kaw yup pyaw mat wa ai ten du hkra, ni htep ai hku na lakawn ai hta n-ga, shi a kanau ni hpe e, ya dai ni Lashu kaw e rau sha ni htep ai hku nga let woi zin dum lu na, kahpu ba, kasha, kawa, kaji dwi hpe Karai Kasang jaw ya majaw, chyeju dum nga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte kaji kawa hku nna, asuya magam bungli ni hpe shi hkrak rai di nna, gun hpai galaw wa ai, binsin lu ai ten du hkra galaw ai Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai law. Asuya magam bungli galaw gun hpai let, kashu kasha ni hpe e hpaji hparat chye lu na matu, Karai Kasang gaw shalat shapan ai chyeju hpe mu dai, anhte a kaji kawa hte e kanu kawai yan hpe Karai Kasang jaw da ya majaw mu, chyeju hpe shakawn nga ga ai. Wa e, dai ni Karai Kasang a mungga hta tsun tawn da ai hte maren, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe e myit dum nga mu, shanhte a hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu, nga ai hte maren, ya dai ni ndai kashu kasha shi hti ngam tawn da ai kashu kasha ni hku nna, shanhte a kawa, shanhte a kasa, shanhte a kagu, kaji dwi, galaw gun hpai wa ai lam ni hpe kashu kasha ni yawng gaw bai myit dum ai hte rai di nna, hkan nang hkan sa lu na, shakut shaja lu na, chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, grau na Madu kaw akyu ara hpyi mayu ai hta e, ya dai ni Lashu kaw nga nga ai, shi a ningrum ningtau rai nga ai, anhte a kanu kawai, Sara Hpunggan Lahpai Nang Htu a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Ya dai ni Lashu kaw e nga let, tinang a kashu kasha ni, tinang a karat ni, tinang a kaning ni hte rau rai nga ma ai law. Wa Karai Kasang e, anhte kanu kawai mung asak prat kaba wa sai, shi hpe e Karai Kasang a ta mara na shaman ya ai hte, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hpe hkam la lu u ga. Wa Karai Kasang e, shi a ningrum ningtau hpe tsawra dik ai hku nna, shi lakawn lu ai tsi hpaji bungli hpe chye hte maren shi lakawn lu ai Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai law. Anhte kanu kawai hpe hkam ja ai chyeju hpe mu jaw ya rit, yawng hpe naw woi lakawn, n htung n hka tai, yawng hpe shaman ga naw tsun lu ai kanu kawai naw Karai Kasang shapying shatai ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na Karai Kasang kaw akyu ara hpyi mayu ai hta e, grau na anhte a kaji kawa, Sara Lagyawm Bawm Ying, U Jawn Ying, shi a kraw hkrat, shi a chyu rum kahpu kanau ni a matu akyu ara hpyi mayu nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni asak hkrung let, magam bungli naw galaw gun hpai shakut shaja nga ai ni hta e, anhte a kanu kana jan Lagyawm Hkam Yaw, Hpungtau Dabang Daw Lum ni a kundung hku ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. jan lagyawm pawm sawng hte e hpungtau hpukjawng, tau hkawng ya na kashu kasha ni yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu nna Madu kaw e akyu ara hpyi nga ga ai law. Jan lagyawm hkawang salang wasang hawngdau a ntsa mung Karai Kasang, shan nu wa ni a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, shanhte a galaw lu galaw sha ai lam Karai Kasang kaw na chyeju tawn da ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya Lashu kaw nga nga ai, Chere lagyawm hkabam hte e Shrama Maran Maseng, shan hkani yan a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, shan hpe jaw ya ai kashu kasha ru rat ni, nga ai shara, du ai shara hta Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai hte, shanhte a kahpu, shanhte a karat, shanhte a kagu, shanhte a kawa di hpe e shanhte yan na myit dum nga lu na chyeju hpe mung jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, Shrama lagyawm hkatse, ya du wa layam dau we, shan a kundung hku ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu mu ga, kashu kasha ni, magam bungli kaba gun hpai shakut shaja sa wa lu mu ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, du wa lagyawm hkating, Yawhan hte ndai jan ja nan yan a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, kashu kasha ru rat ni mahkra ntsa mung shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit law. Wa Karai Kasang e, Shrama lagyawm hkalui hte e salang lamai brang tawn yan a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, shan hpe jaw tawn da ya ai kashu kasha ni, ya dai ni kanu hte rau Lashu kaw nga nga ai, galaw gun hpai shakut shaja sa wa ai lam mahkra hta Karai Kasang lam woi ya rit. Wa e, matut na jan lagyawm hkawan du wa sumlut, nawng seng yan a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, du ai nga ai shara hta magam bungli hpe shakut shaja let, Karai Kasang hte rau asak hkrung hkawm sa lu na chyeju hpe jaw ya rit. Salang lagyawm hkasau, Yawsep, jan lashi Mahtu yan a kundung hku ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a kaji kawa rai nga ai, Sara lagyawm Bawm Ying a shi a kraw hkrat kasha ni hta na, ya kasha kaba rai nga ai, lagyawm Ying Bawm, Taw E Nang shan a kashu kasha ni, marai manga kashi langai a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Grau na ndai kundung hku gaw Karai Kasang hpe chye wa lu na hkawhkang hpe jaw ya rit. Shanhte a kawa kaji dwi, grau na magam bungli hta shakut shaja ai lam, makam masham hta ngang kang ai lam hpe shanhte hkam la lu mu ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Wa e, shi a shadang sha rai nga ai, Sutdu lagyawm Ying Chang hte e Nhkum Jam Ai yan a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Kashu kasha ni, kashu ni, kasha ni marai mali yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Hpaji hparat chye ai, shakut shaja nga ai aten rai nga ma ai, ma ni langai hkrai hpe Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, salang lagyawm Ying Ting, Yawba, Shrama e, Lakang Tau Naw, yan hpe mung Karai Kasang kashu kasha jaw tawn da ya ai marai masum lu ai Karai Kasang hpe chyeju dum nga ai law, grau na shanhte a kawa, kagu, kaji dwi hpe e, yan na myit dum ai hte sharin shaga ai lam ni hpe yan na myit dum nga lu na chyeju hpe jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, lagyawm Ying Sau a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Shi nga ai, du ai shara hta Karai Kasang hte htep lahti asak hkrung hkawm sa lu nna, kawa a tsun sharin shaga ai lam hpe mung yan na myit dum lu na, let rai tinang hkan nang hkan sa lu na chyeju hpe jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, Madu a shayi sha, jan lagyawm Ying Nam, Sara Hpau Je Kam Li, yan a dinghku hta mung Karai Kasang shaman ya rit. Madu a nchyang mayam kashu kasha majing tai let, grau na shakut shaja lu na chyeju hpe jaw ya rit. Kawa, katsa matsun maroi da ai lam hpe hkan nang hkan sa lu na hkawhkang hpe mung jaw ya rit. Makam masham hta ngang kang lu na chyeju hpe mung jaw ya rit. Shan hkani yan hpe jaw ya ai ma lahkawng a ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit. Ni hte ni rawt jat galu kaba wa ai lam hta Karai Kasang lam woi chyeju jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, Shrama lagyawm Ying Myaw, Seng Ra, hte ndai Reverend Aung Myu Lai, Naw Naw, yan a kundung hku ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Madu a nchyang mayam rai nga ma ai, ndai Shan Myauk kundung de e magam gun nga ma ai, grau na shakut shaja ai, lahkrip ra ra hte Madu a nchyang mayam majing Karai Kasang shabyin shatai ya rit law. Shanhte a kawa, katsa tsun sharin shaga ai lam hpe hkam la lu nna, grau na kashu ni hpe mu, kawn ba, sharin achyin lu na chyeju hpe jaw ya mi, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni ndai Japan mungdan kaw nga nga ai, shi a shayi sha rai nga ai, Lagyawm Yingwang aja ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Ya dai ni ndai Japan mungdan kaw Karai Kasang a chyeju hte e du lu rai di shang na, nga ai du ai shara kaw na shi shakut shaja ai magam bungli mahkra hta Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Shi a myit mang yaw shadawng shada ai lam mahkra hta mung Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Sasana magam bungli ni hta mung myit lam shang lawm ai lam mahkra hta Karai Kasang mu chye ya ai hte chyeju chyinghka kaba hpe mung naw hpaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni Japan mungdan kaw nga nga ai Madu a shayi sha jan Lagyawm Yingtse hte e salang Dabang Dailum yan a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Ya dai ni shan nau ni, shan rat ni, hku nna ndai Japan mungdan kaw nga let, magam bungli ni hpe galaw gun hpai shakut shaja sa wa ai lam hta Karai Kasang grau grau na shaman chyeju jaw ya rit. Shan hpe e Karai Kasang jaw tawn da ya ai shadang sha Dabang Jawn Lum Hkawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya ai hte, grau nna chyeju hpring tsup ai hkam la lu ai ma Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a shadang sha rai nga ai, Lagyawm Yinghkaw Tum ai a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Chyum jawng hkrak rai di na ngut da nna, ya ndai Sham Yaw kaw mu ap nawng ai gun hpai galaw sa wa ai lam hta grau na mangan nga shakut shaja sa wa lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai kun dinghku dum nta ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai hte, asak hkrung hkawm sa na Karai Kasang hta makam masham ngang ngang kang kang hte rai di na shakut shaja nga ai, anhte a kaji kawa rai nga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a kaji kawa, Madu hta yup pyaw mat wa sai, Sara Lagyawm Bawm Ying, U Jaw Nying hku nna, ndai Gang Mung sasana magam bungli, Mung Yum sasana magam bungli ni hta e, shan wa ni du ai nga ai shara kaw na, shakut shaja ai, alu ja gumhpraw jaw bang ai lam, hpaji jaw ai lam, tatut shang lawm ai lam ni hpe e, dai ni du hkra naw galaw nga ma ai law. Wa Karai Kasang e, ndai sasana magam bungli gaw Karai Kasang shan nu wa ni hpe jahkrawn jahkrang let gun hpai ai lam hpe, ya dai ni shi hta ngam tawn da ai shi a ningrum ningtau hte kashu kasha aru arat ni hku nna, ndai sasana magam bungli ni hta ayan na shang lawm gun hpai lu mu ga, Madu kaw akyu ara hpyi ai. Kawa gaw masha ni a chye karum ai zawn, chye matsan dum ai zawn, ndai kashu kasha ni gaw ndai kasi hpe yu la nna shakut shaja lu na chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna Madu kaw chyu akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa e, dai ni anhte a kaji kawa hpe myit dum nga ga ai. Kaji kawa galaw gun hpai wa ai lam ni hpe anhte bai na lu ga ai. Shi a labau ginshin ni hpe e chye lu ga ai, chyeju dum nga ga ai law. Kashu kasha ni hpe hpaji hparat ni shalat shapan ai lam hpe e, n-gun dat galaw wa ai lam ni hpe e, anhte mu lu ai majaw mung, kabu chyeju dum nga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte dai ni akyu ara hpyi ai ten hta n hkum n tsup ai, Karai Kasang wa jahkum tsup ya rit. Grau na ya dai ni Karai Kasang kaw na mungga hpe e, Madu a nchyang mayam rai nga anhte a sara kaba, Reverend Doctor Lasuk Dau Hkawng hku nna, dai ni htawn tsun ai mungga ntsa Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Yawn hkyen hkrum hkrang ai kun dinghku dum nta masha ni, dai ni hkam la madat la nga ai ni, Myen mung kaw na bai madat la na rai nga ai yawng a ntsa Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit. Madu a nchyang mayam kaba hpe e Karai Kasang jai lang sung shawn ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni tsawra myit hte e, ndai myit dum kyu hpyi hpawng hta sa du sa shang lawm nga ai Madu a kashu kasha ni nlang hte ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Shanhte a du sa rai di na, n-gun atsam jaw ai lam ni hpe e hkam la let, hti ngam da hkrum nga ai kun dinghku dum nta ni mung grau grau na n-gun lu ai hte, shawng lam de grau na Karai Kasang hte arau asak hkrung hkawm sa nawt sa wa lu na, chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna akyu ara hpyi na gade n ging n dan tim, si du hpe awng dang nna, anhte langai hkrai hpe yubak ningsin htawng kata kaw na hkye woi la lu Yesu Hkristu mying sang hta akyu ara hpyi ga ai Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Akyu hpyi la ai sara hpe grai chyeju dum sai hku re. Ndai ten hta TKBC a music hpawn hte manang ni hku na quartet hte kalang bai Karai Kasang hpe shakawn na ten re. Sumsing hkrun lam mai hkawm wa yang, shani shagu grau htet mayu, dai bum ntsa mai tsap lu hkra, shani shagu kyu hpyi let nga, kamsham myit hte tsaw ai bum de, ngai tsap lu hkra, lam madun na, grau tsaw shara, ning ngai lu na, nye lagaw hpe lam woi ya rit. Hpring tsang shara, kam shut lam hta, kraw wang kata, kamhpa n ra, masha hkau mi shut lam hte du, dim tsaw ai gaw ngai nga mayu. Kamsham myit hte tsaw ai bum de, ngai tsap lu hkra, lam madun na, grau tsaw shara, ning ngai lu na, nye lagaw hpe lam woi ya rit. Satan gunglau mai hkrum wa yang, tsaw ai bum de, ngai lung wa hkra, kamsham myit hte, kabu ninglaw, tsaw ai bum hta mahkawn na gaw, kamsham myit hte, tsaw ai bum de, ngai tsap lu hkra, lam madun na, grau tsaw shara, ning ngai lu na, nye lagaw hpe lam woi ya rit. San pra nta, ngai dep lu hkra, grau tsaw shara, de nan lung wa, sumsing lamu ntsa de du, lam madun rit nye a matu. Kamsham myit hte tsaw ai bum de, ngai tsap lu hkra, lam madun na, grau tsaw shara, ning ngai lu na, nye lagaw hpe lam woi ya rit. Nau ai, hpu kanau ni hpe chyeju dum sai hku re. Ya teng kaw na, anhte kahpu kawa, hpung up sara Rev. Doctor Lazuk Taw Hkawng kaw na, shalan shabran mungga hpe htawn shalai na ten re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Yawhan daw kaba 14 kaji 28, 3 daw de na re. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, Wa hpang de ngai wa ai majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai. Ndai ga baw re. Dai ni gaw, anhte Hkristan ni rai ga ai re majaw gaw, kamsham ai dum nta langai ngai kaw na, marai langai mi, nni nkri hkrum ai, yawn hkyen hkrum ai rai yang mung, shada da, Madu Yesu Hkristu a marang hta e shadaw shangang ai shalan shabran hkat ai lam ahkyak ai hku re. Anhte dai ni shinggyim myit hku rai na myit dat ai shaloi gaw, anhte tsawra hkungga ai, Sara Lagyawm Bawm Ying, Sara Lagyawm Bawm Ying, U Kyaw Nyein ngu ai, anhte a kaji kawa, Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw mat wa sai re. Shi dinghta mungkan ga kaw asak 76 ning asak lu sa hkrung ai. Shi a ginsi labau hpe madat dat ai shaloi, anhte na lu ai shaloi, shi gade ram laram ai, gade ram atsam rawng ai, Karai Kasang chyeju hkam la lu ai lam hpe anhte na chye lu hku re. Kashu kasha mung law law shaprat tawn da ai. Dai hta grau nna e, shi kaw na sharin la ra ai lam ni hpe yu yang, kasi kamang la mai ai lam ngu gaw e shi ting rai nga ai. Ya ngai nye a lam hpe ngai myit yu re shaloi, ngai kaw na kasi la ra gaw ngai mi pyi n lawm ai kun ngu pyi myit lu ai. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa chyeju ndai anhte a kaji kawa gaw, kasi la mai ai lam shi ting lawm nga ai, mauhpa chyeju re. Ginsup ai lam hta grai ning tawn ai, lagawn lamawn ai lam n nga ai, mu bungli hpe kangka sadi ai hte grai shakut shaja ai, ja gumhpraw grai chye tam ai, masha ni hpe grai chye karum ai, gangming ga na shawng ningnan asuya bungli galaw ai wa re. Hpungwoi ni hpe grai tau hkalum chye ai, lata amu, jak amu, mawdawka amu ni i hta e grai myit lawm ai, hkum ma lawm ai, grai ning tawn ai, shi hta e masha kaba ni hpe grai chye hkungga wa re. Ngai ndai hpe yu shaloi gaw, nye lam bai myit yaw ngai gaw qualify n byin ai hku re. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte anhte gade ram ai wa rai timung, n ram ai wa rai timung, zet ai wa rai timung, n zet ai wa rai timung, kung ai wa rai timung, n kung ai wa rai timung, ning tawn ai wa rai timung, anya ai wa rai timung, Karai Kasang a ahkaw ahkang de dinghta mungkan ga kaw du sa ai re. Karai Kasang a ahkaw ahkang hte shi hpe bai woi la ai lam mung nga ai re. Dai rai majaw, shinggyim masha yawng hte gaw maren sha re. Karai Kasang kaw na sa wa ai, Karai Kasang hpang de bai wa na re. Dinghta mungkan ga kaw nga ai ten ladaw gaw aten kadun sha rai nga ai. Aten kadun Karai Kasang jaw tawn da ai ten daw hta, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe chye na na, hkawn hkrang na, Karai Kasang a ga madat nna, Karai Kasang ra ai hku asak chye hkrung ai gaw, mauhpa chyeju kaba nan rai sai, ngu na na chye lu hku re. Dai ni anhte mungga kaw na hkam la lu na shaloi, ngai ne Chyum laika kaw e, Yawhan daw kaba 14 kaji 27 kaw nna 28 htum hkra hti na nngai. Ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw da made ai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Ngai wa nna nanhte kaw bai sa na ring ngai, ngu nna ngai nanhte hpe tsun ai gaw nanhte na manit dai. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, Wa hpang de ngai wa ai majaw, nanhte kabu na rai myit dai. Kaning rai nme law, Wa gaw ngai hta grau kaba nga ai. Dinghta shinggyim myit hku rai na myit dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan rai na, ndai mungkan hpe jahpring mu, ngu na ahkaw ahkang jaw dat ai magam bungli. Lai wa sai bat hta e ngai mungga tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a chyeju ngu gaw, plus ngu ai i, apau sha n re sha rai na e, multiply ngu i, multiple ngu mana maka ndai sharawt ya i, chyeju mana maka law htam ai, amyau lekhana nan jaw da ai, byin ma byin shangun mayu ai. Dinghta mungkan ga hpe jahpring tsup na matu gaw, apau lekhana hte sha rai yang gaw, n mai hpring wa hku nga. Dai majaw she multiply nga law htam jat mayat maya jat na matu ahkaw ahkang nga ai. Dai magam bungli hpe anhte ndai, anhte tsawra hkungga ai, Sara Lagyawm Bawm Ying, U Jaw Nying ngu wa gaw, kang kang ka ka gun hpai lai mat ai hpe mu lu hku re. Kashu kasha law law rai nga, kasha pyi 10 jan i rai hkra rai na, shangai shaprat tawn da ai. Madu jan nga ai, dai rai na she kashu kasha ni law law nga re shaloi, Dinghta mungkan ga kaw shi a mai kaja lam, Karai Kasang jaw tawn da magam bungli hpe kangka hkra gun hpai sai re majaw, shi a kashu kasha ni, Madu jan de kashu kasha ni yawng hte gaw shi hpe tsawra ai, hkrit hkungga ai, manoi manat ai rai yang, n myit mada ai sha rai nna, dinghta mungkan ga kaw na Karai Kasang woi la mat sai rai jang, ngam nga ai kaning-hku dum nta masha ni gaw, shi hpe manoi manat ai lam, shi hpe hkungga ai lam, shi hpe kamhpa lam dai kaw nan i, htum mat ai zawn nga na hkam sha nna, myit ru ai, myit tsang ai, myit hkye lit li ai, yawn hkyen ai lam hkam sha hku re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni hpe ndai zawn re na hkam sha chye ai amyu re ngu hpe shi chye ai majaw, shi hte shi sape ni shaning masum ning ting arau sha nga hkawm rai na, dinghta mungkan ga kaw rau nga rau pra rai na, nga hkawm taw nga shaloi, Karai Kasang a mauhpa lamik kumla madun ai, sasana magam bungli hta rau run run rai na nga hkawm rai shaloi, Yesu Hkristu gaw sumsing lamu mungdan de lung wa na aten du sai. Nau n na yang jang nan i, sumsing lamu de lung wa na aten rai sai. Dai re majaw gaw, shi a sape ni, shi a nta masha ni, shi n nga mat ai shaloi, yawn hkyen ai lam, myit ru ai lam, myit hkyi li li lam hkrum na re ngu hpe hkrak sha chye majaw, shalan shabran ai mungga tsun tawn da sai re. Ndai shalan shabran ai mungga tsun tawn da ai hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, ngai sumsing lamu mungdan de nye Wa hpang de ngai wa na nngai. Ngai nye Wa hpang de wa na, nanhte kaw pai sa na re, nanhte hpe pai sa woi la na re, ngu nna ngai nanhte hpe tsun da sai le, da. Nanhte ngai hpe tsawra made ai rai yang, nanhte nye Wa hpang de ngai wa majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai. Dai hku she nga, hpa majaw rai ta? Ngai gaw nanhte hpe ngwipyaw lam jaw ya masade ai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, ngu na nup htet ai. Dai majaw, kaning-hku dum nta masha ni, anhte tsawra hkungga ai Sara Lagyawm Bawm Ying, U Kyaw Nying, shingam tawn da ai kaning-hku dum nta masha ni, Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw na sumsing mungdan de lung wa mahka e, shi sape ni hkam sha ai hte maren, yawn hkyen ai lam hkam sha na re. Dai re majaw gaw, Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe n-gun jaw ga, shalan shabran ga mungga, jaw tawn da sai hte maren, dai ni mung anhte ngam nga kaning-hku dum nta masha, shinggyim masha yawng hte hpe e, shadaw shangang ai, shalan shabran ai chyeju lu la mu ga, ngu na ndai mungga hte shadaw shangang nga hku re. Madu Yesu Hkristu tsun ai, nanhte myit hkum ru myit, Yawhan 14 kaji 1 kaw, Karai Kasang hpe kam mu, ngai hpe kam mi, nye Wa a nta e nga shara law law nga ai, dai n nga yang gaw, n nga, ngu nna ngai nanhte, ngai n tsun ai nga na n rai, kaning rai nme law, nanhte a matu nga shara lajang na she ngai wa nngai. Shing rai ngai wa nna, nanhte a matu nga shara lajang da nhtawm, ngai nga nga ai shara e nanhte mung nga lu hkra, ngai pai sa nna, nanhte hpe ngai hpang de woi la na made ai. Ngai sa wa ai shara de du ai lam nanhte chye nga myit dai, ngu mu ai. Yu. Dai majaw Yesu Hkristu gaw ndai lam hpe atsawm sha nup htet da sai. Dinghta mungkan ga kaw nga ai shinggyim masha mahkra, shangai wa nhtoi nga hte maren, si ai nhtoi nga na re. Rai timung, Karai Kasang hpe n chye ni gaw, shangai wa ai shaloi gaw kabu hpa re, si mat ai shaloi gaw yawn hkyen hpa re. Dai majaw, shangai kaw na hpang nna, si ai kaw htum sai ngu nna myit chye ai. Dai re majaw, yawn hkyen ai lam hpa hte mung shalan shabran ai lam n lu mat ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni, Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham sai ni gaw, shinggyim masha sa wa ai gaw, shangai kaw na hpang ai n re, Karai Kasang kaw na hpang ai, Karai Kasang kaw na sa wa ai, dai rai nna, si ai kaw htum ai n re sha, Karai Kasang hpang de bai wa na re ngu ai, ndai myit mada shara nga ai re majaw gaw, ngam nga ai kaning dum tam sha yawng hte shalan shabran ai chyeju lu la na matu, ndai mungga hte e n-gun jaw taw nga ai re. Anhte tsawra hkungga ai Sara Lagyawm Bawm Ying, U Jaw Nying gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la Madu, asak Madu re, Karai Kasang a Kasha re ngu na, myit masin kraw lang kaw na yin la hkap la kamsham nna, hkalup hkam la ngut sai wa re majaw, sasana magam bungli hta mung madi shadaw, kaning hku hpe mung grai ra rawng ai lam n nga hkra rai nna e, pawn ba rai nna e, woi lakawn ai kawa rai sai re majaw gaw, shi a asak wenyi gaw, Madu Yesu Hkristu lata kaw rai sai ngu na anhte chye na lu hku re. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu nga shara wa lajang tawn da na nga na shi jau na wa sai shara kaw, anhte hpe e nga lu hkra, anhte hpang de bai sa na, bai woi la na ngu ai mungga dik ai ga rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte a kaji kawa gaw, Sara Lagyawm Bawm Ying gaw, sumsing lamu Yesu Hkristu a lata kaw e rai sai ngu na anhte kam ai hku re. Shi a wenyi a matu anhte kaga n tsang ra sai. Shi a wenyi a matu kaga anhte ya she shakut na lam mung kaga n nga sai. Dai rai majaw, shi a aten ngut sai. Dai rai majaw, shi gaw dinghta mungkan ga kaw nga shaloi, magam bungli shachyen shaja na, pu ai, ba ai, hkye ai, ba ai, i amyu myu aru ra law law rai na re, rai timung, shi hkring sa sai, ban sa lu sai, Karai Kasang a lata kaw rai mat sai. Dai majaw, shi a matu anhte kaga myit ru lam n tsang ra sai. Rai timung, dai ni anhte ngam nga ai kaning dum tam sha ni gaw, dinghta mungkan ga kaw naw rai nga ga ai, asak naw hkrung nga ga ai, dinghta mungkan ga a riyak tsinyam law law naw mai hkrum katut ai re. Gara zawn re hkrum katut nna, machyi makaw hkrum ai rai timung, gara zawn re riyak tsinyam hkrum ai rai timung, anhte gaw myit mada shara n nga sai ni zawn, yawn taw nga na hpe Karai Kasang n ra ai. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw, shi a sape ni hpe, ngai nanhte hpe ngwipyaw lam jaw ya masade ai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, ngu na tsun ai. Shinggyim masha gaw riyak tsinyam hkrum ai shaloi, myit ru chye ai, hkrit chye ai, tsang chye ai, dai hpe e lu koi yen kau na matu, dai hpe awng padang na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpa jaw tawn da tang ai, ngai nanhte hpe ngwipyaw lam jaw ya masade ai da. Yawn hkyen na malai, ngwipyaw chyeju hkam la mu. Myit ru myit tsang na malai, ngwipyaw kabu gara chyeju hkam la mu. Hpa majaw rai ta? Ngai gaw nanhte a matu nga shara lajang tawn da wa re. Nye Wa nga ai sumsing mungdan kaw nanhte a matu nga shara lajang tawn da ai wa re. Dai rai majaw, dai de e du na matu lam nanhte chye sai n re i? Nga. Thomas gaw, ngai n chye le, taw gara hku chye na rai? E, hpa majaw n chye na rai? Thoma hpe e tsun ai shaloi, ngai gaw lam rai nga ai, ngai gaw tengman ai re, ngai gaw asak re, ngai kaw na n rai yang kadai mung nye Wa kaw n du lu ai, ngu na Yesu Hkristu shi, shi sape ni hpe sang lang dan ai. Dai sang lang dan ai ga gaw, dai ni anhte hpe wa lam n chye ai ni hpe lam madun taw nga re. Moi chyi jaw nat jaw prat ten hta e, anhte chyi woi chyi wa ni, Karai Kasang hpe n chye ai, Yesu hkye hkrang la chyeju hpe n chye ai majaw, gara de shabawn a ta, shanhte a wenyi hpe e htaw jahku numshe law hpa law nga de i, shabawn ma ai da. Dai pyi gaw wa lam n chye majaw gaw, dumsa ni i, ngu na i, dai ni gaw, htaw, dai wenyi hpe e, dai gara kaw na gara hku wa yaw, gara kaw na gara hku wa yaw, ga shadawn tsun ga nga, Lashu kaw na Myitkyina de du, Myitkyina kaw na Sumpra Bum lam gara hku hka gade rap ra hpa law ngu, dai zawn re she moi tsun ai da. Dai ni anhte dai ram tsun timung, dai gaw hpa baw ahkyak kaw n rai masai. Jahku numshe nga mung htaw, malip mai wa lawng maga de i, Dai de she rai. Dinghta mungkan ga kaw na n lawt ai, matsan mayan re. Rai timung, dai ni anhte gaw, anhte kamsham ai Yesu Hkristu shi nan ga sadi jaw tawn da ai. Dai lam gaw hpa baw rai ta? Ngai gaw lam re, ngai gaw tengman ai re, ngai gaw htani htana asak re. Dai majaw gaw, ngai kaw na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du lu nga majaw, Yesu Hkristu a marang hta she sumsing hkrun lam de madun tawn da sai re. Anhte a kaji kawa, Sara Lagyawm Bawm Ying, U Kyaw Nying gaw ndai lam hpe shi chye chyalu re. Dai rai majaw, shi a asak wenyi gaw Karai Kasang a lata kaw rai na sai, anhte kaga myit tsang shara nga sai rai timung, ngam nga ai Konigu dum nta masha ni, sumsing mungdan kaw hkrum tsup lu na matu gaw, Yesu Hkristu, ngai gaw lam re ngu nna tsun ai Yesu Hkristu hpe tinang a asak madu, hkye la madu, Karai Kasang a kasha re ngu na myit masin kraw lang mahkra hte yin la hkap la kamsham ai rai yang, sumsing mungdan du na matu yak ai lam n nga sai. Yesu Hkristu ngu ai sumsing hkrun lam rai nga ai Yesu Hkristu a kata kaw anhte rawng sai re majaw gaw, anhte myit ru myit tsang lam n nga ra sai. Dai majaw sumsing mungdan shang wa na matu, anhte gaw hkrun lam kaja kaw anhte rawng taw nga sai re. Yesu Hkristu gaw, nye a mungga nanhte hta rawng nga rai yang, ngai mung nanhte hta rawng nga na, n nga i? Dai rai majaw, Yesu Hkristu kata kaw anhte rawng sai re majaw gaw, anhte gaw sumsing mungdan lung na matu yak ai lam n nga masai. Myen mung kaw na Japan de sa wa na matu, anhte gara kaw jawn ra ai? Nbungli kata kaw lung jawn ra ai. Nbungli kata kaw jawn taw nga sai wa gaw, hpa n shakut ra ai. Pyen na matu i, layit hte pyen na matu n shakut ra. Dai hku dung taw nga ai hte nan, Japan mungdan de woi shadu wa, kadai woi shadu wa rai? Nbungli woi shadu wa ai. Dai hte maren, anhte mung Yesu Hkristu a kata kaw shang rawng taw nga sai rai yang, sumsing mungdan du na matu kaga mi anhte n shakut ra sai. Anhte gaw sumsing mungdan de hkrak du lu sai ni re ngu hte hku myit mu myit hkut sai re majaw gaw, lani mi na nhtoi hta sumsing mungdan kaw anhte arau sha wa hkrum tsup lu na ni re. Karai Kasang a dinghku masha ni rai ga ai re majaw gaw, ya hka mat wa timung, bai hkrum tsup lu na ni re, htawm hpang na nhtoi hta sumsing mungdan kaw hkrum tsup lu na ni re ngu na e, myit masin kraw lawang kaw e, ndai makam masham, Yesu Hkristu tsun tawn da ai makam masham dai hpe lu la jang, Yesu Hkristu jaw ai myit ngwi myit pyaw ai lam, simsa ai lam, kabu gara ai chyeju gaw, anhte yawng a ntsa kaw dik wa sai re. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup sai ngu na hkam la hku re. Dai ni anhte na la lu mungga hte maren, Yesu Hkristu hpang de e, Yesu Hkristu gaw shi a kawa sumsing mungdan de, kawa hpang de wa ai shaloi, num htet da ai hte maren, anhte Sara Lagyawm Bawm Ying, U Kyaw Nying hpe, Konigu dum nta masha ni, makying jinghku ni, dan na kashu kasha ni, kamsham ai hpung masha ni yawng hte shi hpe tsawra ai rai yang, shi dai ni teng sha anhte hpe hpa baw tsun da na ta nga shaloi, ga ndai num htet da na re. Nanhte ngai hpe teng sha tsawra ma ai rai yang, ngai nye Wa hpang de wa ai majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai, ngu ai re. Dai majaw, hpa majaw ta, sumsing lamu Karai Kasang a mungdan de wa ai majaw, anhte grai yawn ga ai law nga gaw n mai byin ai, n re i? Dai hpe dum ra ai. Anhte Myen mung buga gaw matsan mayan re shaloi e, lai wa sai hkun, 30 ning ram ten hta e, Japan ga de mung n lu du re shaloi, Japan ga de anhte Konigu dum nta masha marai n mi du sai, America de n mi du sai nga jang, grai pyaw n rai. Narita nbungli dabang kaw e, lu shang mat sai da lu, nga jang, jahpawt jau jau, hkying 5, hkying 4, 5 ram hta e, telefon la taw nga rai na she, gara hku ta, Japan mungdan de lu shang sai law, nga na hpung du wa hte gaw, dai nta masha ni i kabu ma rai? Grai kabu ai. Myu tsaw shang wa shaloi pyi grai kabu na n rai yaw, Re da yaw. Dai re majaw gaw, hpa majaw kabu ta, Myen mung hta e Japan mungdan gaw grau sahte nna lu su nga mai mungdan re majaw, dai mungdan de shang jang kabu ai. Myen mung hta Amerika grau lu su nna e sahte mungdan kaba de lu shang mat sai nga jang kabu ai. Dai hta, dai ni anhte hpe n-gun jaw taw nga mungga gaw, Amerika mungdan hta pyi grau tsaw ai, Japan mungdan pyi hkum kazik, American mungdan, mungkan mungdan mahkra hta grau tsaw dik htum ai, ja mungdan, sumsing mungdan de e, anhte a kaji kawa kadai rai nga rai? Sara Lagyawm Bawm Ying, U Jaw Nying gaw, shang mat sai law nga shaloi, ha, grai yawn sai law ngu na i? Naw hkrap taw nga na i? N mai hkrap sai, hpa majaw rai? Nanhte ngai hpe tsawra made ai rai yang, nye Wa hpang de sumsing mungdan de ngai wa ai majaw, nanhte kabu na rai nga manit dai, ngu nna htet na ra ai. Dai ni mungga, Yesu Hkristu nup htet ai mungga hte maren anhte mungga madat na la ai, kanu dum tam sha ni, kashu kasha ni, madu jan, kashu kasha hte makyin jinghku yawng hte ndai mungga madat la nna, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la mu ga. Mungga madat ni yawng ntsa hta chyeju hte hpring tsup nga mu ga law. Shalan shabran mungga htawn shalai ya ai sara hpe grai chyeju dum sai hku re. Ndai ten hta dum nta masha ni yawng a malai, anhte tsawra hkungga ai kanu kana jan lasaw naw kaw na, chyeju dum ga hpe tsun ya na aten re. Karai Kasang a chyeju hpe shawng shakawn ai hku re, ndai Japan, Tokyo, hpung sha ji nban hte e, anhte a sara wa hpung rem hte e, hpung tau, hpung salang kanu kawa ni hte ndai zawn e hpring tsup na chyeju dum ga hpe e tsun na ahkying aten lu la majaw, Karai Kasang chyeju hpe nlang tsun hkra shakawn ai law. Nambat langai, daw lahkawng hku na tsun mayu ai chyeju dum ga hpe e, nambat langai hku na gaw, lai wa sai 2012 ning hta e, ma Dailum, ma naw re, ana kasha kaw na shaprat ai Dailum, Hkristan gun dinghku de ahkying aten hta e, sa na matu grai hkyen lajang e, an kanu yan kawa hku na myit grai ta ting nna galaw ai. Rai timung, Yangon kaw sa du ai, sa du nna, ndai tan yung kaw na, ahkaw ahkang rai n jaw ai majaw, an mung bai nhtang wa mat ai. Wa shaloi gara hku nga, anu ni a kawa gaw, ngai chyawm gaw lai wa sai, 2003 ning hkan e kalang, Japan sa na matu hkyen yang n byin ai majaw, myit hta grai n hkam sha, kawa gaw, anhte kana bai bawng yan a dum nta gaw du wa shaloi, dai ni an gaw san poi lama htai ai rai yang gaw, hkrat ai shani rai sai re i nga, dai hku nga tsun ai. Dai hku na, chyeju shakawn i shana e, hkrat timung, n lu sa tim Karai Kasang chyeju re nga na, dai hku, dai shana akyu hpyi la nna, mayu ni a dum nta hta mayu ni gaw gara hku tim mai byin na re ngu na akyu jawm hpyi nna, ra lam hpe sa htet, shagun ra hte hpe sa shagun nna, ndai hku bai wa mat ai. Dai ni Karai Kasang chyeju marang e, dai ni ngai kanu hku na bai lu du gaw, Karai Kasang gaw dai shaloi hta e du rai gaw shata mi, Karai ram gaw shata mi ram she lu nga na re, rai tim ya, shata masum ahkang jaw majaw Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Grau nna gaw ndai zawn tet lam bai du ai ma kashu hpe e sa lakawn ai ahkying aten hta e, nau naw kaji ngu nna ndai zawn e tan yung gaw e kalang mi, seng ang ai ni hte e, dai hku tet lam bai du shaloi mung shata masum bai lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe grau nna shakawn ai ngu lam hpe e tsun mayu ai. Dai hta n-ga, daw lahkawng hku na gaw, ma yan hpe e hkungran ga shaka la shani hta e, anhte shinggyim masha hku na gaw, shangai ai ahkying aten hta mung yak hkak ai jam jau ai, kabu gara n chye ai, dai ni na anhte kahpu kawa zawn n nga mat ai shani mung, gara madang re anhte shinggyim masha hku na n chye ai, timung, nga law laman hta e mayaw kun dinghku de ngu gaw, Karai Kasang chyeju hpe e, hkam sha shani re, rai tim, an kanu yan kawa n lu du rai timung, ndai Tukyu Wunpawng Hkalup Hpung sara kaba hte e, hpung sara ni, hpung tau kanu kawa komiti ni yawng, kaji kaba, kashu kasha ni gaw, alum ala rai na hpaji jaw, n-gun jaw, ra lam lama mi n nga hkra, ra kaji ra kaba mahkra hpe e, karum ya majaw, an kanu yan kawa hku na gaw, galoi mung kyu hpyi dum ya nga re. Ndai zawn karum kahtau majaw, kanu kawa ni yawng a ntsa hta grit ai yawm ai lam n nga u ga, lagaw lahkam shagu, galaw ta magam bungli, ndai Japan hta nga ahkying lu nga, Karai Kasang a hkaw ahkang jaw ai ten hta gaw, Karai Kasang a ngwipyaw hkam kaja chyeju gaw law htam la ai shaman lu u ga, ngu nna tsun mayu ai. Matut nna mung, ma yan hpe mayu kun dinghku de ahkying aten hta e, ra wa ahkying aten hta karum ra tang di ai made, karum na matu mung saw jin ai re. Nambat lahkawng hku, kaji lahkawng hku na gaw, ma yan hpe e grau nna n chye n chyang ai, shanhte hku na gaw grai jaw sai chye ai, nga na myit na re, rai timung, dinghku lam hta, makam masham lam hta, hpung a ra lam hta e ra rawng gawng kya wa yang mung, nanhte nang kaw nga kanu kawa tai let lam madun la ya marit, ngu na mung jet mayu ai. Dai hta n-ga, Karai Kasang a chyeju marang e ndai zawn rai nna, dai ni na nhtoi hta anhte kahpu kawa, lagyawm bawm jing n nga mat ai ahkying aten hta e, anhte mayu dama ni a, dama ngu na ni mayu nta de n lu du ai, anhte kanam gaw jahkring mi wa lu du ai, ndai zawn n lu du ai a majaw mung, dai ni gaw nkau mi gaw anhte Wunpawng amyu sha ni gaw dama ni she kyu hpyi myit dum galaw i, dai hku n re, mayu nta ni gaw laning mi hpring ai ahkying aten hta galaw sai re. Dai ni gaw ndai kaw mung, anhte kahpu kawa makying jinghku ni nga re majaw, ngai kanu ma sa du re majaw, ma yan hku na tang di tang dep ai made, ndai kyu hpyi lamang hpe e shang lawm ai re ngu hpe e, chyeju dum ga hpe e, ndai shara kaw hpung dim ai. Ya, kanam hku na mung ga hkaw ngai hkaw tsun mayu ai nga nna, aten hpe jaw. Yawng hpe ngai chyeju kaba sai. Ndai hku ra wa na myit dum hpaw du sa wa ai kanu kana ni hte jinghku yu ni hpe ngai chyeju kaba sai. Matut na anhte ya, hpe na ndai ya, anu anwa ni kyan jang na malu masha hpe ya, atsawm she sha na she pya wa u ga, kalang tam ra sha, ahkru ga sha ga, pya wa ga ngu na, yawng hpe chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai hku re. Dai ni na, anhte tsawra hkungga ai, sara lagyawm Bawm Ying, U Jaw Nying hpe myit dum kyu hpyi n-gun awai la ai nawku hpawng hpe anhte hpungdim dat na matu, anhte mahkawn hkyihkum 331, Myen hku na 394 hpe yawng jawm shakawn ngut ai hpang, anhte kahpu kawa hpung up wa shaman ga tsun ai hte hpungdim dat na re. yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la sai, htani htana asak jaw ya sai, Karai Kasang a kasha shatai la sai, sumsing mungdan lung na matu, anhte a lam rai nga ai, Yesu Hkristu a akyu ara, Hpan wa Karai Kasang a tsawra n gawp n wai shawng myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai, lanu lahku ai, shalan shabran ai, mai kaja lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng padang shangun ai chyeju salu ling mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu woi la mat sai rai nga ai, anhte tsawra hkungga ai, kaji kawa, Sara Lagyawm Bawm Ying, U Kyaw Nying a asak wenyi a ntsa hta mung, shi shangam tawn da ai kunhku dum nta masha ni, kashu kasha, makyin jung hku mahkra ntsa hta mung, kani nang kaw e shalan shabran ai, myit dum akyu hpyi hpawng hta sa lawm nga ai, nang a tsawra ai, shi shadang sha ni anhte yawng a ntsa hta mung, ya kaw na htani htana prat dingsa tut nawng nga nga shangun myit ga law. Amen. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, n ra shiga, anhte dum nta masha ni, shalan chyam da ai chyeju kasa hpe shawng kyu hpyi ga, anhte kahpu kawa, hpungtau, Dashi Hkali kaw na, malu masha a matu ya dai hta kyu hpyi ya na hpe, sa shaga ai. Anhte hpe galoi mung tsawra n jin ai, chyoi pra chyoi pra n htum ai asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Wa e, dai ni nawku hpawng lamang ngut nna, ndai Sara Lagyawm Bawm Ying a myit dum kyu hpyi ai hpe nta masha ni hku na woi galaw lu ai shaman chyeju jaw majaw chyeju kaba la ga ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga ndai nawku hpawng hpe atsawm sha ngut kre galaw la lu nna, dum nta masha ni mung n-gun awai la lu ai hta n-ga grau nna, ndai dum nta masha ni kaw na hkyen lajang jaw ai malu masha ni hpe anhte hkam la na rai nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai malu masha ni hpe hkam la ai hkying ten hta, hkumhkrang hta ra ang ai n-gun atsam ni nang Wa jaw bang ya rit. Wa e, lu shut sha shut n byin tai ga, dai hkye la Madu Yesu mying tsan a kamhpa let akyu ra hpyi hta ra sha na ga ai law. Amen. Sumsing mungdan, ja mungdan, htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan, sumsing mungdan, ja mungdan, htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni mungdan, ja mungdan. Htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumse mungdan, sumse mungdan, ja mungdan. Htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumse